เอาเลยไงเอ้ยเอาเราวิ่งสุ่ม4สุ่ม8งั้นเลย UI อะไรแบบนี้ขอให้เกมดูได้ก็พอ UI ไม่จำเป็นดูรู้เรื่องเว้ยตัดไปก่อน1 ที Bit of this toxic screen, but it's not going to be enough to stop a double duelist entry here. And it looks like Gen G, they were quite well aware of that, right? They just wanted to buy time with that toxic screen. It's just really used for the retake. They're in fact going to lower that, just try to save out whatever toxins they can with the poison cloud buying time. And now they know they've got the enemy trapped here in B side, which is why PRX considering do we have to push out of alley because we don't have any control over heaven right now. ยัดล็อกโอ้ยเปลี่ยนหน้างานอันนี้เปลี่ยนหน้างานนะอันนี้แผนหน้างานนะสั่งสดจัดแฟดไม่เจอใครเรียบร้อยแล้วมึงไม่น่าเจอใครโอ้โหแล้วมันโดดลงแล้วมันขึ้น Well, that actually really breaks everything apart here for Gen G because now they've lost control of heaven in return. And okay, some right clicks come through and finally ไอ้เชี่ยแผนแม่งเฟี้ยวว่ะ แล้วพอคนลงมาแม่งรวบขึ้นบน ไอ้เชี่ยแม่งเฟี้ยวว่ะ ไอ้เชี่ยแม่งรวบจัด You could tell that Gen G was somewhat อันนี้หน้างานจริงป่ะวะแม่งดีจังวะหน้างาน Some members might have pushed out of alley. However, probably what they didn't ไม่แต่มันเปลี่ยน consider ที่ is วางนะเว้ย the entire force of หรือ people เป็นแบบว่าเคยซ้อมไปแล้ว มันคิดบอกไอ้ still left someone on the วางแบบ alert นั้น to นี่หว่า try แล้วก็ to เล่น just แบบนี้อะไร catch เงี้ one ย or two members, but alas, it's too many, and you even lose that initial duel. Now you're the one stuck in the site in reverse, and Meteor doing what he can, but it's not going to be enough. Yeah. At the end of the day, Meteor the only one to pick up a kill, let alone 2. Nobody แต่ else นั่นยิงเหม็ able นจริ to ง do ไม่งั้นไอ้นั่น much น่า of ตายละ anything. ไม่ So, ฟิก good start here for PRX ต้อง on ตาย the เหี้ย attack. ระดับเนี้ย This is exactly what they wanted to go นี่ไง for. The retake strategy continued does not work, and now TS picking up the Sheriff, not going to be able to get that first kill. ล่วง Mindful เฮ้ย this is when Godhead actually got killed with the classic on the B side. โอ้ยแย่Miraculous is what I ต้อง was โด going น to อี say. โค่ไอ้เหี้ย He makes it ไอ้เหี้ยยุทธดูเร็วจริงได้เพื่อนเดี๋ยวป้าก่อน ผม Was จับ able to hit those shots, but that the 2 members of Hey! PRX not as สวย well. So a little bit of a slip up there. Goddead will ไม่พิษ absolutely สวย take that, and now พิษสวย PRX พิษลงแรง very quick rotation though over here to เหี้ย A, ตกใจหมด where มาดูเร็ว you see that Genji has left this open, pretty similar to what happened in the first round in terms of looking to go for the retake. เหี้ย So two โดนนะ members เนี่ย with the Spectres ต้อง here หา for ตัด PRX. ก่อน They're ต้อง the หา ones ตัด charged with ตัด trying to ก่อนครับ defend ดู the ครับ ไปหนึ่งครับ once again. Now they ยัง know that they're coming in from เอา different ยาก spots. โดนระเบิด We'll push them out. โอ้ยได้ว่ะ This is set up ดู for ดิ Jing รวบดู perfectly โถ right ง now. ดิเพื่อน Yeah, the Oh, flash don't is let me- huge as well Oh, as don't let me everybody's do trying to just pile through the ไอ้ back, and เหี้ย it does not แม่ง work แบบ for คอร์สไฟ Genji. จัดอ่ะ แม่งเป็นแบบ Throw enough ไม่ stuff มันคอร์สไฟเว้ยไอ้จริงเล่นก่อนปึ๊บ and, ไอ้เหี้ยสองคนนั้นมา Jing แม่ was งเป็น able ทาง to do แบ a บ great job there. So คอร์ส 2-0 ไฟจริงตรงนั้นอะ ขอขวดด้วยไอ้เหี้ยแม่ง โดนระเบิดระเบิดไอ้เหี้ยแบบ scare there in the แย่เลย beginning of this round. Yeah, Mẹ giết this liền. was very Mẹ scary già. just because Ui. we had a weapon go over to Gen G as well. But an excellent flash on top of the paint shells, and just the timing of it was so good from PRX, right? Perfectly timed to the point where they would have to pass the door, and Jing has free reign to get that pinch before he turns around for the last kill. So good defense, and you know they went with mostly Spectres, and not everyone had bought on the side of PRX, so they're okay with the damages they took. Yeah. คิดว่าปัญหายังไม่กลับมาแบบ 100% ได้ไหมเนี่ยแบบว่าระบบมันนั้นมี UI ไปแล้วแต่ว่าพี่ว่าแม่งดีเลย์นานเกินแม่งก็เลยเอาก่อนเลยแล้วกัน I was gonna say you're really trying to make it work ไม่เป็นไร here. นัวๆไปก่อนขอดูก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยแม่งดีเลย์นานเกินไป See how it feels. As yeah, they're not going to commit to pushing in here. Actually, the majority of the team of PRX is going towards B, where TS is on the back of the site here. All right, he's gonna try ไม่รู้ to ว่าอยู่นี่ survive a bit longer with the gravity. น่าจะรู้ครับ Goddead เรีย is บร้อ here for ย support. โอ้โห Nice กระเด็ด pitch from Goddead. Goddead is just doing so much for this team, and the crossfire is there. ไอ้เชี่ยจะไปยัดไอ้ตัวนั้นไอ้กอเดนแม่งคอร์สไฟว่ะแม่งดีว่ะ ไอ้กอนเดย์แม่งเก่งว่ะว่า ไอ้เชี่ยแอตตาแม่งก็เล่นตำแหน่งโคตรเหนียวเลย Yeah, we've got King quite well ไม่พีคเลยเฮีย possibility now. Devising to do it ตาย check every corner. เอาอะไรไปรอด But this should come down to a duel อุ้ย here. เช็คด้วย he นะ tries to check the close quarter and แล้ว King's เช็คก็น่าแบบ waiting เช็คแบบ on the wider angle. เช็คไม่ม สุ อ ด งตรงนี้ สุด เลย ข้อสุดข้อ เช็คมุมอิสกูดูอย่างเงี้ย 180 องศา Wiped them on the B site, so bonus round does not go the way of
PRX, and we'll take another look here. ดูดิ Yeah, I mean, just Live up. excellent timing here from Goddamn, Oh, right? manจัด Yeah. แมนจัด Calling for that support, and because Goddamn is able to peek out first andต้อง be งี้ stationed there on Raptors, ไอ้เมเทโอชื่อ TS จริง doesn't แม่ง even ชื่อ quite คิม get เทโอ spotted เหี้ย there โคตร during เท่ that entire battle. Very well handled. PTO. And you can see มั that นเลยเอา Goddamn คำว่า Meteor, เทโอมาตั้ง a เป็น couple of guys ว่ะ are looking to step up on the side of Genji, especially เฮียโคตรเฟี้ยวเลย pulling their แบบ weight มีที่ so มาที่ไป far. อ่ะ As in comes Jing, and he is โอ้โห here. ซินแวนเพื่อนนิวเจนครับ Still able to win. เฮ้ยกลัว TS with a nice spray though that allows him โอ้โห to get เพื่อน one นิว kill เจน and นี่ that เฮีย buys him บ้าน time ช่วย to ไว้ escape. บ้านเพื่อน I ช่วย mean, ไว้ otherwise TS, he was dropping from the box as well. It looked dangerous. Now, the toxic screen for PRX is set up so that they could always Bandido. rotate over to B. So TS is now just tasked with holding อ๋อ mid. สแปม They ควัน can let them get ไม่เอาอะ into จริง ramp น้อง because they เอ don't- อ they don't give up a รี heaven, โหลด but มันก็ต้อง now โดนดิวะ the duel goes in favor of Jing. Yeah, Jing was just so Oh. aggressive, just pushing Oh, through oh, all of that. oh, oh, Did oh, not oh, care oh, one bit. Is able to pick up the very nice มั่วไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เฮียตีบอมไหนเนี่ย kill, but เอก็มีบีก็มี the kill traded back here to the side of Genji. Note that Jing extremely low right now. Looks like might be able to get a little heal at this point. แล้วทำไมทีมงานมาเล่นแทนอ๋อพอดีไอ้ King ไอ้ on the จริง site ไม่ by ว่างครับ himself has to hold it down. เขาเลยให้ทีมงานที่ยืนอยู่ข้างหลังอะประจำการเขานั่งเล่นหน่อยไปเข้าห้องน้ Lower the numbers Ui. here. He gets one. โอ้โห Not able to เฮ้ย get เฮ้ย Jing จะไป up ไหนวะ as he rotates around. They're gonna hand ำมันจะไปไหน over นั to กหนาวะ Zero Planet. Yeah, just go for that โดดทำไม showstopper. อะ Might as well make it. I think with that, but he very well could use it to secure the round if they get an inkling. มันไปไหนวะ We'll see. โอ้ยเห็นเอาเห็นเหมือนกันมาดิคุยเลยอะแดกไปในระเบิด Good information, but เฮียทีมงานใจเย็นเฮ้ยทีมงานเฮ้ยไอ้ยินไม่ได้ฟังแผนนะอยู่ๆควักบ้อง ไอ้เหี้ยทีมงานมั่วจัด เฮ้ยตื่นเต้นครับตื่นเต้นเวทีแรกครับเวทีแรก ทีมงานเวทีแรกครับ เด็ดไหม อุ้ยขม one อย่า shot, ทีมงานรอดไป3 one kill. แล้วไม่เซฟ Actually, เลย 3 kills in total on the round. ทีมงานครั้งแรกทีมงานครั้งแรกครับตื่นเต้น And เอาชัวร์จัด able to secure it 2-0 at the end as well. อย่างนี้2-0แน่ Alright, now so far we're not really seeing Genji prove that they have an answer for these explosive pushes. ไอ้ King เนี่ยมันจะหนีไปไหนวะ I mean that time they had a nice setup on ramp. มันได้นะเว้ย At the end of the day, of course, PRX still takes the round, but here's the thing: that kind of โอ้ setup is so 7-1เย็ดแม่ requires such a heavy investment, right? And at that point, you're kind of always rolling the dice on whether you're guessing correctly or not on the initial push. So I don't expect Genji to rely on that. ทำไมแม่ซิกาเลตลง What they're doing right now is to push out of ทีม one งาน side เก่ง or กว่า the other side of the map. ทีมงานมันดูมาตลอดไง Their สวัส agents ดี and their ค่ะ utility. พี่ ทีมงานมันยืนอยู่ข้างหลังครับ Absolutely. เฮ้ยขอบคุณครับ We do have God น้อง Dead ไอ here with the Sheriff สวัสดีครับ just ผม looking to pick someone off before the แล้วเอา fight หัวให้ไง begins. เขาเด็ดบอก โอ้ Get that โอ้ย as ดู he ดิยัง puts เหนียว down the อะ slow arm. โอ้ แม่งข God องจริง Dead ป่ะ caught ชี้ And he puts up the wall as well. They can now อย่างนี้ recover โดน the ดึงตัวนะเล่น weapons. อย่างเงี้ย I mean, God Yeah. is doing what he can on these rounds to แม่ bring ต้องเอา it back ทิช for ชู่ them. Now, the ทิ่มหมู initial เข้าไว้ kill, สัต he ว์ was ถึง on จะเก่ง an alpha เหี้ย angle, บ้า credit to ไป that, ก็ but เด็ด then the recovery as ไอ้เหี้ย well ทิชชู่ทิ่มห for มู the กว่ะ double. เดี๋ยวก็เอาถุงเท้าทิ่มหมูก This แม่งเลย massive stuff. This is kind of what you need. This is what we saw Elmimore from RRQ doing actually recently. Even if they go into an eco, Oh, Tasteless we and momentum I na, were yeah. just joking that he's better with the Sheriff. You know, just keep him on the Sheriff. He's going to pick people off, and Goddeb was able to do that and make a massive difference in this round. เริ่มต้นราวไม่ค่อยสวยเลยว่ะ They เดี๋ยว get ไป the เลย tag Nói on đi, nói đi, Heaven as nói đi. well, so Ui. they can start really Ui, rotating ui, everyone Kim Tae-o. over on the side of Genji. โอ้ไม่ได้แดกละไกลเกินเทโอเอ้ย It's not going to hit K.O. anyone, but he's getting Đẹp some rồi, K.O. decent, โอ้ ammo. บาดแผลกเชียร์บาดแผลกยังแสบเรียบร้อยทิปต้อยฮะ A nice recovery round here for Genji. โอ้แล้วเมื่อกี้เป็นแค่หัวไอ้เหี้ย Huge. I mean, they're able to Em upgrade được a rồi bunch đó. of weapons as Ôi. well. I mean, this is Team Nga to hả? stay in some of these games. Team Nga you mua need hả to chị? sometimes Mua take à? those eco rounds ทีมงาน and พีกมั่ว basically ไอ้เฮีย เล่นไม่รู้แผนเลย the momentum away from your opposing team. โอ้โหซัมติงว่ะ And also, ซัมติง again, ยิงเฮียอะไรอ่ะ โอ้ of course, amazing ไอ้เหี้ย shots from something Goddamn, ยิงอย่างเหม็นเลย but because he was holding on to that forward position, ยิงนานอยู่นะ the weapons, then they just have to stall มันแข่งช้าแล้วแม่ง over แบบ on B เสียงไหม Heaven, and then they now have the leisure, right? They have Something the ยิง front นานนะ foot เมื่อกี้ forward to say we can rotate ahead มีโอกาส of ให้ you ชิ guys ลิฟ by ยิงประมาณ keeping กี่นัด the rest of the 3 ถึง 4 information นัดเมื่อ around กี้ the map. สามนัด Goddamn checks him on an A ตึ Heaven, ง and that's a ตึง nice rotate to prepare for the eventual site entry. Yeah. Guiding light, of course, referring to Bird. Yes. Just in case you guys weren't Our aware. beloved Bird. Yes, the Hawk.
I was ไอ้ curious. อเล็กยัง You know, ยิ้ม this อ is ยู่ a อ่ะ pretty แสดงว่าไม่ early เท่าไหร่ timeout to call after round 5, but อันนี้ obviously ยิ้มหรือเปล่า Alex always ไม่ค่อยยิ้มนะ ไม่ค่อยยิ้มนะ loves to speak his mind. ยังไม่เท่าไหร่ไม่เท่าตอนเจอทารอนนี่แกแบบเดือดเลยดูเดือดเลยเจอทารอน Is that Alex in his current state right now at the timeout? I think that's supposed to be Coach Bile. That's on a Gen G แคนเซอร์หรอเริ่มร้อนเหรอ card here. But anyway, เนี่ยอันนี้เสื้อตัวปวดอเล็กเลยนะ it does seem a little bit early, เจอทุก but อาทิตย์ part of it is that they want สีน้ำเงิน to get as much of an advantage as บาดใจ here on the attacking side. Alex perhaps identifying that the weakness is here generally more so on the A side. If we can just get up to ramp, we can always rotate to B เฮีย something ดาวายอะไรวะน่ะ ramp and vents. ไอ้เฮียนำอยู่นะแต่ศูนย์หมดเลย Plan once again here with the toxic screen. Well, we'll see how it goes this time. Paper X a lot of โหคอนเทกต์นี้เลยเหรอมึงกล้าจังวะ great guns here. Something the only one with a Vandal. Everybody else is Sheriffs and a Stinger for Jane. Yeah, now Sylvan spotted them. They have not quite spotted Sylvan, and they don't expect there to be two people here. โอ้ Oh, Defiant Mind Freak through the wall. เนตเนิร์ดอะไรไม่ใช้เหรอวะงงว่ะเมเทโอมัน Space now for Paper X. แพ้ละ Not able to คือไม่พีคไปแบบระเบิดไล่โซนอะไรอย่างเงี้ย โดนบ้าง By the bird, and now that momentum they just regained in the previous round started to fall โดนเสียบ้าง Partially half blinded. Is that เฮ้ย like, เอาเหรอ blinded or Oh, I didn't even realize เชี่ยแม่งเอาว่ะ แล้วแม่งกระโดดลงไปเอาเคลียร์เลยสักตอนเบส Yeah, about 40% blinded, I would say. Yeah. เคลียร์ครับ อย่างนี้เคลียร์ครับ As we did have a res เวลา here, it looks like Gen G do want เวลา to เรียบร้อย Meanwhile, Sylvan just อุ้ gonna ย go for the fourth time. TS อุ้ยเอาทามมิ่ง at least able to เรียบ trade ร้ it อย back. เอ้ามันหันมาวะโอ้ยเชี่ยกอดเดทยัดแม่ Huge play here in heaven. Goddard is สุดแล้ว doing Chief on dead whatever back, he can right now to keep Gen G alive, and quite frankly, even ดี if นะ they ไอ้ split เจ it, สันยิง Goddard ให้ picks ข้าง this ล่าง up. ยิงได้ไงวะยิง This ขึ้นมา could เฉย very well go to ไม่งั้ a นไหล third แล้วนะ map, and then it's ไม่ anybody's งั้นไหลแล้ว game นะ at that point. Pretty nice stuff here. Thrifty is going to be picked up by Paper X at least. And that's going to get the momentum back in their favor here. As we'll take another look at how they enter. อุ้ยโอ้โห That was through a ทะลุ top screen. ทะลุ ตายโอ้โห They were just kind of expecting people to be there, โอ้โหดูยิง especially ดิเฮีย after กอดเดทแม่งโคตรค the ม dog เลย had เฮีย come out, and they just are able ตัวสอง to ค get ม the มาก shots they need here on the side of แต่ละคน Paper แม่ X. ง So เบอร์จัด teams kind of trading back and forth. Looks like it's going to be an answer right back from ผม Gen พอ G ดกลับ now, เลย which Bio often does this anyway, but I think also just trying to เฮีย adjust เล็กบอก here. แก้ต่อ As a side note, เนี่ย as คน we're ที่อ waiting อกมา for กับ the คนที่ timeout, นั่ง of อ่ะ course, คนละ we คนเนี่ย apologize that there is no UI right now on the observers. Of course, if you were here from the beginning of the broadcast, we had to go ไม่อยาก through เดิ a น couple งาน tech ครับ pauses here, and since the match ชอบ can't เดิน be เล่น played, we just want to make sure the match happens here while the players are still in good condition. Yeah. And then on top of เฮีย that, โคตรแบก Jin โคต is ร of แบก course โคตร playing แบ on ก that กอดเดท optional account here with a ต้องหาอะไร different มา account ตำหมุกหน่อยมั้ง client. เพื่อนร่วม So ทีม he อ่ะ is the raise on the attacking side. As long as he can play the game, I don't care what they name him. As long as, of course, the same player. Well, yes. Which it is. That เฮ้ย would be more นี่ไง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  There's a- ตำหมุก out in the crowd. ขออนุญาตตำหมุกหน่อยเว้ย ฝั่งจริงว่ะ เฮียแฟนคลับกอดเดทด้วยต้องตำหมุก Acronyms of Godnet, but it didn't actually make Didn't any work, sense, yeah. no. But you know what? The heart was there. Good effort, good That's effort, what yeah. counts. แต่ไม่เหมือนจริงใช่ไหมเมื่อกี้ Nice เพราะว่า try. จริงเมื่อกี้ Interesting to note, you see some of the scores already here. You see that Sylvan, who has, come in here and there, not really up to par so far. Something อุ้ย also มาแล้วทีมงาน โอ้ โอ้ ย ย really been เฮ้ยทีมงาน ไม่รู้คิว ไม่รู้คิวนะ เกือบตายเฮี Just ย trying to stay alive, and yeah, I mean, Oh. something needs to start popping Này, off. cướp lắm. Jing, there Tài is đi a qua. limit to how much he can do on Ồ, là hisขึ้น own. มาได้ไง Oh, อะ here he goes. Oh, there he is. เอางง Right in โอ้ย through ลว the ก back ไม่ of สอง heaven. ทาง They did เหี้ย not see him coming. As God โอ้โห dead. กอดเดทอีกแล้ว Solid as ไอ้เชี่ย always. กอดเดทอะไรวะ Able to เพื่อน heal up about 8 health. As แผนรวบสองทางไอ้เหี้ยโคตรบ้า sides looking to เหี้ยเล่นดีว่ะแผนเนี้ย rotate out here as they do have the pit onto the A site. All right, so looks like the idea here แผน just โคตรวิ่งเลย double ว่ะ check A heavens. แต่เมื่อกี้ That's ผิด where คิวไปหน่อย Silver เนี่ย Blast was. ยัง Now ไม่ค่อยได้ใช้ something แผน with นี้บ่อย a great reposition. He's trying to get a different Perfect angle way. here, and I don't think Gen G quite expects it. I think they expect both people to be within เอา the site. ตำแหน่งไม่ค่อยแจ่มนะน่ะ Hiding. Surely Gen G checks for this. They're trying. Oh, I don't know. It's rough. They're going to see him Oh. knocked down. God Goes damn. Savai. กดเดทอีกแล้ว It's not a lot of time, though, and they don't know where something is. เอาเรียบร้อย And he can just, เฮ้ย okay. มือสั่น Now ทำจริ they ง know. Ooh. And
he's able to deny. He's able to hold on, even if he จะ goes ทำท่าเดิมเลย down. เฮีย There แต่ is ไม่ทัน not ละ nearly enough ไม่ time ทำตีมือสั่นจัง for วะ this defuse ไม่ as เปา the เปา clutch เปา comes เปา through. เปามันยีเพื่อน Something will barely เปามัน hold ยีเปา up. มันยี Oh, Anh it mình xài looks bao like gì? there might have just been, Dạ maybe tha đờm not này, enough tha- communication tha- that tha from đờm lên, Gen da G, đen là right? vậy nên. You either have to stick it with someone covering you and just มัน hope แด that ดทำไม you มัน don't มันนึก die, ว่านี่อยู่ or you have to really นึก just ว่ามี commit ค to น the แก้อยู่ Cosmic Divide half a second ไม่ earlier. ได้แดด แบบ And a last ล่น mile ระยะ not เพื่อ dead, ที่จะไป miraculous นั่น kills, เลย miraculous ใช่เหรอ duels. It's ไป not ฆ่าคน in แก้ time. You gotta feel for อันไหน God. He's ไปรอไปรอ เออไปรอ ไม่ต้องแดดดิเขาไอ้นี่ม่านปิดแล้วอะ Yeah. I mean, what can you say? He's keeping it in it. He's keeping Tại có thể them nào in it for the team, but also they only have 2 rounds. So แค่ที่นั่นยิงที่นั่นตาย what ก็ can ถือ you ว่า say? I mean, ชนะละคอนเฟิร์ม it's rough to play against PRX, W Gaming, the double duelist. แต่เป้ามัน They're ยิงจริง so วะ good at this style of play, and not a lot of teams have had success against it. And so far, based on what we've seen from Gen G, it hasn't been too different. Although, of course, it's still early on in map 1, so let's see how it continues from here. Taking that back. Alright, CS just trying to buy as ตัวส much แปมนะ time as possible here เรีย with บร้อย his smokes. He's activating everything just to hide as long as possible. โคต But รแม่น this เลย time, Paper Rex is ดูดิ well ดูดิ aware that เหี้ย God ก็ is เดด gonna ตาย come ก็ to จบแล้ว support. Oh, man. And Jing is just popping off in his Jing own đơn right kia as một lời. well. ก็เดทว่ะ Holding down the fort, you know, something doesn'tไม่ไหว have กับ to do the hard ทีมงาน carry. นี่ Jing เหี้ย is already doing it. ทีมงานยิงพังไอ้ That's สัตว์ also the strength of this roster, right? I mean, even when Yeah. you Tài. see Forsaken, อีโคมันไม่รู้กี่เหล่า one เนี่ย had a bad day, the other would make Ồ sure hồ. to shore Đâu up đi. that weakness. ไอ้เหี้ย Oh, he Còn got him tài. with the Team heat ngàn. as he was trying to jump away from there. ไอ้เหี้ยว่าจริงตกงานแล้ววะ Fortunate for Jing, but ไอ้จริงไม่ได้เล่นแล้ว cut ถ้า 3 ทีมงานเล่นอ kills. ย่างเงี้ยนะ เออ What can you do? Yeah, now King ideally, I would say, trying to get into a duel. He's only 1 point away from his Viper's pit. โอ้ย And โอ้ if โห he had ไม่ gotten โด the น kill, แล้ว of ว่ากระ course, สุน that's นะ the best case scenario, but either way, he's able to spill his ultimate. Now, Sylvan wants to just die to the spike, but he's not going to be given... Oh, he's going to try to run away! He's finished! เฮ้ย โอ้ยจะล่อมีดกันแล้ว ตายช้าจังวะ จะล่อมีดกันแล้วไอ้เหี้ย Yeah, a lot of sheriffs picked ทำ up ไมทีม there. งานได้มาเล่นครับ ไอ้จริงมันน่าปวดขี้ครับ Can ใช่ just ไม่อยู่ add that to their ก็เลยต้องลงมา arsenal if they ชั่ว want คราว ใช่ to. So take a look. The entry here was so clean. Jing gets in. Ooh. And there's no real defense for the side of Gen G. Yeah, and I'm kind of maybe, you know, this is just because of the sense of relativity here, but Jing just seems to be playing actually quite calmer than we've seen him in the past, right? A lot of times when they really come into the W gaming, he's just swinging everyone here, still getting shots. But Jing just seems to be much more disciplined about the corners he has to check right now. ดูดิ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  And it's paying off. ไปแล้วอะ Cosmic Divide is in. They are looking to Cosmic Divide ครับ แผนนี้ Fake มันไม่ค่อยคอนโทรลแบบเหี้ยอะไรเลยนะแม่งมาถึงแม่งเล่น ใส่ เล เลย ยใส่โอ้โห อ่าเจ็บว่ะเจ็บว่ะช็อตนี้เจ็บว่ะ เหี้ยช็อตนี้โคตรเจ็บ ไอ้เหี้ยแล้วหายเลยยิงเสร็จหาย เขาหลอกโอ้โห And ได้ ได้ Divide อีก still หนึ่ง gets one จบ more as well. จบละ Yeah, Divide just hanging out. แต่รู้แล้วว่าหลอก Around lurking while this team is rotating, able to get one. Get really good. เอ้า reads สนายยิงไม่โดนอีก as อุ้ย well. อุ้ยโยกดีกว่าโยกดีกว่า ไปทางไหนก็โดน เอ้าโดนระเบิดตาย He died? เฮ้ย There had to have been a gravity well. เพราะอะไรอ่ะ I'm not quite sure, or maybe it lands right in the smoke. TS not What? aware and gets มีใครไปทำอะไรมันเหรอ as he enters. ไม่รู้ว่ะ I guess he dies right จ๋า outside of it. I mean, he อย่าไป gets ทิ้งกับ stuck พี่เขา either สิ way, and now Jing เหี้ย says แม่ง something. ยิง Don't เละเลยว่ะ worry. เหี้ย I'll พี่ open เขา up กำ the ลังมา site for you. Yeah. แม่งยิง And เละเลย PRX ว่ะ are really bringing the pain now. There were a couple of rounds that Goddead was able to sneak away from them, but this looks so แม่งยิงเละ one-sided เทะ at เลยว่ะ this ไอ้สัส point. I mean, it's looking like a 7-2. We got a save here from Sylvan, and yeah, that was a buy round as well for Gen G. So they are in a pit of despair right now. It's not Absolutely. looking good. เรียก for ว่า them. ยิงเละเทะ And you know, the very aggressive Cosmic Divide had actually forced out ตอน the นี้ยิงสู้ Seekers ไม่ได้ as well. มีแค่ก็อดเดท Meanwhile, คนเดียว I ที่ mean, พอ something ยิง in ได้ Divide, อยู่ they each get a pick, so that's the ไอ้ challenge. ไอทีเอสไม่เสือกพลาดอีกจังหวะโคตรสำคัญนี่อ่ะมันต้องตัดให้ได้เว้ยแล้วเบรกแม่งเสือกตัดไม่ได้แถมตายระเบิดอีก โอ้ครบสูตรเลยเฮียเรื่องปิ้งย่างอย่างเงี้ย ปิ้งย่างเลย Gen G,ปิ้ง I ย่าง mean, ดิ while you're saving, these are the times you got to really make use of, you know, what information have you gathered so far. And อันนี้แค่เรื่องยิง here's the thing: is that let's be very honest. A big part of it is they're losing a lot of their opening duels, right? Goddead's able to pick up some, but he's always in the แต่ต้องช second ม line of something defense. เฮีย Clean แกเดินไปเปิดยังไม่เกม The ปั่นป่วน style เลย of สัส you know, the W gaming and the double duelist from Paper Rex. If you don't have a true sentinel, you can't possibly rely on just utility. ที่ something แม่งแม่นไปวะช็อตเมื่อกี้ Yeah. What It's not fuck really จัด working out.
Also remember something just pokes his head out gets a น่ากลัว แม่งคิดเร็วด้วยมันดูเร็วอ่ะไอ้ทำติงอ่ะ ไม่อย่างน่ากลัว เฮ้ยเอาแล้วมันจะโดดอ๋อไม่โดดว่ะ Okay. แผนเดิมแผนรวบ Yeah, so just Hi a there. very Bye. forward Come on, toxic let me screen find this out, time like. from Gen G. Phản rùa, Just to set up phản an tụt angle bay. here for Meteor with his Okay. Marshall. Right. And even that, Paper Right, Xถ้า is โดดมัน trying ต้อง to เซตอยู่ combat ข้างบน against anyway. Yeah. บน Throw a ถัง smoke ดอก on ไม้ it, อะ it'll work. อุ้ยเอ้ยเอาผิวตายได้นะกูบอกให้ผิวอ่ะ It's absolutely not worth it. Now, Yeah. the only reason they would ใส่เสื้ออย่างนี้ consider แตก it is นะกู because บอก they ให้ don't เข้ามา have ควันต่อ yet either, so ไม่รอแล้ว they นะ don't have great post plant position for Paper X, but they have to เฮ้ย trust โพสต์ the แผน fact ตรง that นี้ they ครับ have better weaponry. ข้างนอกบอม And now they're going to เฮ้ย push together. อ๋อมัน จุ ร ด วบ วางดิ มันรวบอีกทีนึง Yeah, เหี้ยดู definitely จุด a good วางดิ idea. โคตร That's ได้ gonna be the angle, for this โอ้ plant. โหเหี้ย As you can see, we do have one guy on it at the moment. Oh. Might be able to spray them both down. ไอซินแวนทำอะไรอ่ะ Able to get one ไอซินแวนปืนอะไรอ่ะเพื่อน Is able to get the headshot with แวน the ดอล barrel. ด้วยเหรอ Running through the sewers. โอ้ย Picked up a vandal. Oh, they are มันอยู่ coming. บนเชือก Oh, and it's not Hui. even just a kill device. มันอยู่ Steals บน it เชือก right ไง at the end. เฮ้ยมันต้องโดนเพื่อน Well, Paper X looks ชี่ย like เชือก they've ไอ้สัตว์ regained ใช่ปะล่ะ their confidence and their whimsy that they were so famous for. Just really, you know, I think just they realized we are running away with ยิงอยู่ this ชั่วโมง map. กว่าดูดิ A little bit of As you fun. can see, we do have one guy on it at the moment. Might shaking and jigging. สาดเละเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย แกสาดเละเลยอ่ะเหี้ย You got to start to wonder on the side of Gen ไอ้ Z, เหี้ย right? มันสาดกันเละเลยเว้ย And เฮ้ยขอบคุณครับ22 เมตรแต่เด็กมากครั you บ haven't quite อย่า figured ไป out เล่ a นนี่ better บน answer เชือก to อะ Pearl. เฮ้ย Also, ไปแล้ว the ไปแล้ว defense นี่บน that เกาะวะเนี่ย started to อ๋อพอร์ต kinda ไอ้เหี้ย slip แก away. ใส่เละเลยว่ะ Hey. เอ้า Hey, look, it's our good Yeah. old friend. พอร์ตเล เรีย ย บร้อย Welcome back, Tech Pause. แกเชือกแป๊บแกเชือก But แป๊บ yeah, and then, you know, of เมื่อกี้ course, เชือกเมื่อกี้อะไร we have Paper เชื Rex อก who's กี้ been ไม่ค่อย playing แถว on อะ Phoenix ว่า and Pearl. อ๋อไอ้จริงกลับมาแล้วไอ้จริงกลับมาแล้ว It may look like ไอ้จริง they're น่ากลับ really มานั่ง just แล้ว running, you know, into duels on Pearl. มาใหม่ Clearly, มาใหม่ Gen G did not feel comfortable in having a อัน strategic ยองครับสวั answer สดีครับ to น้อง that. ฝนขอบ So คุณ they say ซับ let's ใหม่ try our ด้วย chances yesterday on split. once And more so far, it's not เออ good. แล้ว They แล้ว even มัน chose ปวด the ขี้ defensive จริงอะ side ทำไง with แบบ Sage ข้างบนทั้งหมดว่ามันนั่งเล่น They แข่ง were อะ really relying on Milo, getting aไม่มี lead ใคร here แป in ด the สอง first เงี้ย half, and that's already แม่ง way out ขี้ the จะ window. มาแบบจ่ออะ Yeah, I mean, not But much don't else you put canแล้วล่ะ say, right? As Oh. guys, by the way, this กู shouldn't ยอม take แพ้ too นะ long. กูไม่ยอม Should นะ only be ปล่อย about เลย a minute, so don't กู freak แพท out and แพ say ท we're แพท on เพิ่ a มดีกว่า 2015 ปล่อยโฮเลยเหรอ anything like เออ that. We should คิดแน่แข่งไปเหม็นไปแล้ววะงานเนี้ย โอ้ยกูยอมไว้บายดีกว่า No, กูไม่เอา shipping, Ây da, mày ập vào giờ chui Goddead gì and thế Coach Bile. Very, อับไปเจอชื่อชีวิตเลยเหี้ยกูไม่เอาอะ Yes, God let's dead. go. Bill. Alright, well, you know what? I mean, Goddead and Bile. See if they can make a miracle happen. Goddead's definitely doing his part in this. เหี้ยจะให้ทิ้งแข่งได้ไงวะคุย Yeah, he did pick up the แพทเลยเหรอ sage, so. มันก็ต้องอย่างนั้นปะวะจะให้แข่ง 5-4 กูยอมแพมเพิร์ดเดียววะ ไอ้เหี้ย ไม่มันแพมเพิร์สที่อะไรเราไม่มีอยู่แล้ว ก็ไปซื้อให้หน่อยสิ เจ็ดแม่ จะให้แข่ง 5-4 หรือไง นั่นจะได้เปลี่ยนกางเกงในเหรอ อ่ะระหว่าง 5-4 กับแพมเพิร์ด โอ้ย 5-4เหรอ เอ้ยเชี่ยแม่งแข่งอาทิตย์ละครั้งไอสัตว์มันต้องไปว่ะ โอ้ยไอ้เฮียขอเทคพอร์ตแล้วกันไอ้สัตว์ Alright, so Paper Rex แต่กูว่ามันก็ here's เซปริตนักสู้ดีนะ I แบบ think what we're seeing ไม่ starting to see from ไม่ยอม Paper Rex is that 5-4 they're ไม่ actually ทิ้ง in เพื่อนอะ some แบบไม่ทิ้ง crazy ทีม way, เพราะว่า they're actually getting ไอ้ much เหี้ย better about มันส่ง overall ผลหลายคน tempo นะเว้ย management. ว่ะ ทีมงานหลังบ้านเพื่อนร่วมทีม ที่มันสปิริต มา แม่งสปิริตจริง ยอมแพมเพิร์ดก็ได้มันก็ไม่ได้เลี่ยราดแพมเพิร์ดมันทำมาให้สิ่งนั้นอยู่แล้วนี่ แต่น่าจะได้เปลี่ยนเก้าอี้อ่ะ And ตัวนั้น Gen G just hold their grounds. They are able to take Jing out of the air, but as you mentioned, everybody is ไอ้เหี้ย rotating over ตัวมัน towards หมื่นนะเก้าอี้ Big อ่ะที่เกต Goddead อ่ะ is ที่ here เกตแลบอ่ะ เดี๋ยวซื้อมาให้เพื่อน alongside of someone back in the site. Alright, so Jing not surviving as long as Paper Rex would have wanted. I think Goddead spotted เอาไอ้จริงกลับมาปุ๊บตายเลยเฮีย However, mid is taken over. Now จริ they're ง going to ไม่ break เท่า the ทีม wall. งานว่ะกูดู Gen ละ G very well aware of this. They're just trying to bunker Ui. down the Đi à. site. ก็เดทเฮีย And once again, Ây, dân just khẳng luôn, dân khẳng holding it luôn. down for the team Ủa, as có that đế. is a Ủa, clean chạy sweep, thuyền. Cái có flawless đế duyên for the khẳng side of bắc Gen lên G.ว่ะ They pick off Jing entering the site alone on A. Hiểu à? Rotation is Tấm spread này- perfectly. And ตำ they แหน่ง did โคตร not ดี miss เนี่ their ย shots. ในบอม I like the idea from Paper Rex, though, right? You're so far ahead. Might as well try this here in the last 2 rounds. See if you can see if it โต works ดัง out. ตอล่า Run it all the way to the 10-2 scoreline is probably the goal there. แล้วบอมตกข้างล่างเนี่ย Unfortunately, Jing just gets shot เรียบร้อย down เลย before he can หมด even สิทธิ์ fire off his showstopper. And that kind of ruins the entire plan. Of course, Sage Wall also buying enough time and info over in mid. Now, a little bit of a reposition here
on the side of Gen G. Heavier focus on the B side, but they're not pushing out of it just yet. So again, I mean, at any point, if PRX wants to just blast through, Gen G's defense does look relatively weak. Look at this angle that something is holding. He's got the smoke on ramps right now, so just hoping to pick someone off. Sylvan was peeking there from heaven. So far, just trying to slowly move in, making no sound. คอนแทคว่ะ Hide the operator. Everybody hides except Off game. Devi on the Viper. Now, because of that, Gen G does not know if the entire force is ครับ here or ดี not. ครับ They แฮก didn't ที่ push out of B garage, out of B main. มีครับ So they're just like, okay, ไม่ well, ใช่ there's someone still here in A, but จะบ้า we're เอา not ทีม really งาน sure มาแข่ง what to make สำรอง of เขาก็มี Yeah, really nice slow push comes in. It does look like Gen G are kind ว้ามั่วแล้วมั่วแล้วอุ๊ย โอ้ยไอ้เหี้ยปืนแม่งโบเค้นไหวเหี้ยบินยิงได้ด้วยเหรอ 200 บาท 150 Well, showstopper. I mean, ยังไม่ถึง200ด้วย make sure ไม่ถึงด้วยเหรอ Okay, 150 Peter picks up a โอ้โห kill. ดูสภาพปืนดิ Does look เหี้ยปืน still แม่ง very นี่เหี้ย difficult. จัดอะ จะเพิ่มราคาหน่อยไหมว่า อุ๊ยโอ้โหดูดิ He holds it. เหี้ย TS ไอ้ is เหี้ยนี่ alone. วางเป้าไม่พลาดเลยว่ะตอนเนี้ย 0.2 ซื้อ เอ็กซ์ต้า Yeah, not 0-2 much Ekta you ไป can do. I mean, again, the Shit. idea being that you can try to buy more time. TS went for the very far นี่ flank, 0-2นะ but 0-0นี่ขนาดไหนเนี่ย teammates are all gone by that point. บ้าเลยดิ And now, your Gen G, you have to swap over to attack. You have just the raise. Doing very well, actually. He's been kind of middle of the pack overall recently. ขอบคุณครับ มาร์คอดแล้วก็น้องจริงใจสวัสดีครับผมมาก Divide with some of the สับตะไคร้ clutches. เลยของมากครับผม But on this split, he's back with his raise. I mean, this is definitely where he shines. All right, this round อย่าง always รั่วเลย we ว่ะเหี้ย mentioned will be critical. เริ่มไปใหญ่แล้วเว้ See ย if Gen G can slowly catch เขา up บอกเขาอยาก or อยากไปไหน will นะตุ PRX นิเซีย take this pistol round and ทะเล potentially ส put วย them out เย็ด of แม่ their misery แม่งคือสารคดี earlier มา rather แม่ง than ไม่มี later. ทะเล So with all these smokes coming out, ไอ้เหี้ยประเทศอะไรสักประเทศหนึ่งอะ that does เซอร์เบีย change what I เซอ was ร์เบีย about to say. I was ไอ้ gonna เหี้ย say, กูหลุดจัดอะ just ใช่เหรอ accept that เขาถามอยากไปไหนอะไรเงี้ย Two ก็บอก people ว่า backside, อยาก but ไป the เซอร์เบีย spike ครับ still has not นั่น entered. น่ะ สวยอะ ทะเลสวย Charge. แล้วแม่งก็คือสารคดีมา ใช่ เซอร์เบียเป็นประเทศที่อยู่ติดกับประเทศนู้นประเทศนี้ไม่มีทะเลอะไรอย่าง ไอ้เหี้ยไม่งโคตรแหวกอ่ะไอ้เหี้ยไม่งโคตรแหวก ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ววะ He's got 10 health, right? So trying to โคตร just เละ get out, เลย but อะ Sylvan's going to be แม่ง stuck ล่อ up กัน on เละ his เลย way อะ out. ขอบคุณครับไอก ะเอา ซี อะ เทปซ่าก ะเอา Sylvan's ฮา stuck. ขนาด He นั้น doesn't เลยเหร have อ a way out, so ไอ้เหี้ย he's ก็บอก just แล้ว looking for ผม picks here. ตัวเบา Finds one. อุ้ยโอ้โห All ผิว right, จัด and look at the entirety of the team here from PRX. Oh, They're all on B. Sylvan. มาแล้ว เหี้ย Oh my gosh, the แหวน bait works perfectly, and this works because อุ้ย Meteor even with the second one, but it คนละเม็ด works สองเม็ด because Sylvan had sent the Trailblazer into Alley, and that before that PRX was like, we still don't know, and then they heard the Trailblazer come out, they're like, oh, they want to get that extra space because they don't have heaven control. PRX bites the bait แม่ง fully, พูดยี่อะไรขัด and แย้งไปหมด Gen G ไอ้ just a สัส free ช้า plant ผ on ม A. ช้าแต่รวดเร็ว There's แม่ง no way พูด Devi เหี้ย can ขัดแย้ง figure ไป out หมด anything. กูนั่งฟัง He's, อะไร เหี้ยแม่งต้องกลับไปคิดอีกว่า Spike. อะไร Let's แบ see บ what he can do. He's just trying to run in. ทำปวดหัวเลย Setting นะ up for the healthy members to pick up this kill. พยายามจับใจความอยู่เนี่ย Gets another, a third. Yeah, he was on 10 health when he got that second one. Looks like he got healed up a bit from God Dead and then was able to finish อัน off นี้แข่ง the ตามมี third ตาม kill. เกิดต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับ So good มันฟอส stuff มา on เกือบ the 2 ชั่วโมง pistol ไอ้ rounds เหี้ย here for Gen G. Gives them a chance in this map. ตั้งแต่บ่าย 3มันเริ่มประมาณ 4:40 Again, making no noise. ก็ just เกือบ walking 2 ชั่วโมง through the smoke. I would have เมื่อ considered กี้เรา it เล่ a น bit อาเบียนเกือบ risky, 2 but ชั่วโมง Meteor แล้ว wins the first duel, and Yeah. that changes everything. So ชั่วโมง now, เดียวเอง because of that, they อุ้ can ย continue to work ไอ้ off สกอร์ of บัก this ปะวะ B ไอ้จริงอะ site toxic screen just a bit longer, right? Yeah, And Lin continue to Quinn. apply this pressure. So King just being given for lurking duty, and to combat that, PRX now pushes out of it. They say, okay, we don't want to play any mind games with this toxic screen. Let's just make sure that they're not setting up อย่า for บอก anything นะ crazy here. โดนหัวนะ That's a good idea. I mean, you have Gen Rays also that can get a bit ใครจะ aggressive. วางเป้าวะเยี่ยมมุมแม่ง เอา โค โด ต น ร พิษ เหี้ย ตาย Snake by trying to pick up Ooh, something, but he Lin. skirts out of there. Yeah, very low health though. And one interesting thing, of course, King was standing on that smaller box there right next to the rest of the crate, so he just, something not able เขา to เรียกว่า get ตีน a แตก headshot. แม่วิ่งแบบไม่สน Really whittled เร็ว him down.
Now with ผม that, เร็วผมช้า they had to give นี่แหละ PRX had to give up B ตัวเบาเนี่ยแหละซัมติงอ่ะ Now Genji has a bit more freedom to do whatever they so choose. ไอ้เหี้ยนี่แหละ เลยเป็น something ผมเร็วผมช้ำตัว A two-pronged attack onto B. They've already taken control of mid as well. ไอ้เหี้ย กูอยาก เดี๋ยวมึงไปดูคลิปดิ กูอยากไปดู เฮ้ยขอคลิปหน่อยดิแฮทไอ้ผมเร็วผมช้าผมตัวเบาเหี้ยน่ะนี่เหรอ Yeah, but they're still not taking any chances. ไม่ใช่อันนี้ ไม่เคยไปในโลกเนี้ย นี่ ผมอยากไปเซอร์เบียนะ อ๋อเหรอฮะ ทำไมอะฮะ เพราะว่ามันสวยดีนะ ประเทศมันมีทะเลสวยมาก เซอร์เบียก็เป็นอีกหนึ่งในประเทศที่ไม่มีทะเล ซึ่งมีอาณาเขตติดกับฮังการี Roll the snowball as much as possible to carry over other weapons. ไม่มีทะเลเด้อ สวยดีอ่ะเพื่อน เดี๋ยวมาแล้วบูม ไหนเนี่ยผมเร็วผมช้ามาแล้วเหรอ เติมหน่อยเพื่อนต่อเติมหน่อย แข็งเขื่อนคือผมเร็วแล้วผมช้าเร็วด้วยช้าด้วยนะฮะแล้วก็ผมแน่นหนักแน่นน้ำหนักแน่นแล้วก็ผมตัวเบา So that is a little bit of damage ไอ้ done. เหี้ยทั้งเร็วทั้งช้าแล้วก็หนักแน่น โอ้รั่วเลย เร็วช้าหนักแน่นตัวเบาไอ้เหี้ยวิทยายุทธนำเหนือจัดอ่ะ ไอ้เหี้ยผมเร็วผมช้าผมตัวเบา ไอ้บุ๊กเดี๋ยวมึงไม่ได้กลับประเทศนะไอ้สัตว์จอมยุทธอะไรมึง And they're gonna just roll it in with the shorter weapons. They're just gonna wait to see if anyone peeks out initially, and ผม then เร็วผม once ช้าว่ะ they're able to just ไอ้เชี่ยมันสองประโยคแรกมันก็งงวะ manage the toxins like that. They need to check each corner at a ผมเร็วผม time. ช้า And they're not hoping for everyone to survive. They're just trying to get into the site and get the plant. เฮ้ยแดกไม่ได้โอ้ยใครอ่ะโอ้ยคิงอ๋อมันยิงตัวล่างนะเหี้ยยิงตัวล่างนะ โอ้ยไม่ไหววะ Something will take him down. PRX are back on the board. Yeah, and PRX, I mean, again, a nice adjustment 2 rounds in a row to that toxic screen. This time they have a over-under double angle setup, and so something's able to get the spot first on the shoulder. รีเฟกก่อน Then they just all กูนึกว่าไอ้เหี้ยคิงยิงนานเหี้ยแม่งยิงตัวล่างไอ้สัตว์ Something a โอ้ little โห bit. มึงเร็วจังวะซัมติง เฮ้ยแต่คลิปแกเยอะนะกูเห็นคลิปนึงที่แกพูดชื่อผับอะ พูดไม่ชัดพูดไม่ได้ เยอะเขาเร็วเร็ว ลิ้นแกแบบไปแล้วอะ คอนเทนต์นี่หว่าเรียกว่าคอนเทนต์ลั่น เยอะอยู่ คอนเทนต์แกลั่นเลยไอ้งั้นถ่ายติ๊กต็อกไปเดี๋ยวมึงก็เจอ มีแต่แจม on how PRX adapts to this new toxic screen, right? King is just waiting to see if anyone pushes out. They're not actually trying to proactively use the screen just yet. Something still peeking out of there as King สมแล้วที่กูจะไปเลือกเขา is going to come face to face with the dog as here's Forsaken pops out and takes him down. อ๋อแต่ก่อนมีทะเล เชี่ยแต่ก่อนเซอร์เบียมีทะเลแต่ว่าเขาไม่ได้นะเขาอาจจะไปเคยไปยุคนั้นหรือเปล่า And taking out ใช่ไหม TS on the lurk as well. 3 members of Gen G now stuck in the middle of the map. Yeah, definitely an issue if essentially one guy, I mean, he was joined by one of his teammates initially, but essentially one guy is just popping out and winning duel after duel. จริงๆแต่ก่อนเซอร์เบีย Not รว going ม to win a lot of กับ rounds that มอน way. เตเนโกมีพื้นที่ติดทะเล This is all expected here from PRX. Dubai has no reason to greet this. They have main control as well. Mindfreak making sure that เขายังอยู่ในยุคที่มอนเตเนโกยังไม่แยกกับเซอร์เบีย Divide อ๋อเหรอ locating over to ก็บอก Alley. แล้วมีทั้งเร็วทั้งช้าก็รอกันดิไอ้เหี้ย Mindfreak just waits for the perfect moment. They totally shut this down. The flawless comes through for the side of PRX. It's 2 rounds in a row. They only need 2 more to take down Split for the first map. Yeah, and Mindfreak had some really good smoke setups there right at the end. Clean, man. So clean, despite having man. the numbers advantage, despite having full information of where Gen G was, again, เหี้ย not แล้วแหนบ taking กู any หายเลย chances. And, I mean, once you เจ get อเร็ว spotted, ช้าไป Trailblazer. I think King made the best choice, right? Put down the debuff and try to get an unfair fight in your advantage, but Forsaken มีแต่หัวแตกไอ้เหี้ย Yeah. And
Now we're gonna have a second timeout here เจนจี called แม่ง by สะดุดจัด Doomby. อะ Not too surprising. ตอนแรกมา One ท last รงๆจะท็อป burst หนึ่ง to try จะ to เบียด catch จะ up เบียด DRX on this map, but to be honest, you know, หลังๆนี่แกแพ้หมดเลยปะเนี่ยเช็คดิ all of us รั่วเลยหลังๆอะ picked มันเป็นอะไรวะ take this match today, and it's โดนนะ because โด their นนะ aggressive play style ฟอร์มกลับกัน stopped กับ such a huge lead. They ฮา keep รอน on เลยเจน winning จี these อะ 1v1s, these ตอนแรกฮารอนโดนน่วมเลย หลังๆโดนแล้วเจนจี dominating so far here against Gen G to start us off. อ๋อมันได้ทีวันมาล่าสุด And as they talked about on the desk briefly as well, it's โดน not just โด mindless น aggression, right? I mean, โด we're kind น of seeing เกียร์เมาหมัดจัดอะโดนไป3 ตาติด potential of อ๋อนี่ไง PRX once again. We're starting to see hits ตอนแรก of that where 4-0 you really see เริ่มจาก them, DRX ปุ๊บเบี้ยวเลย having these micro ตัว DRX ไปเบี้ยวเลยเหรอ adjustments, เบี้ยวเลย ability to always set up หลังจากนั้น these โดน double ยาว ankles, these double กำลังจะโดนอีก and these crossfires กำลัง even จะโด on น the อีก attacking side in the first half, and of course surely now on the defensive side. กำลังจะโดนอีก1 ครับ coming in for Gen G, and if they lose this one, it's match point. เฮียตอนแรก 4-0 มาแบบท็อปตารางเลย Well, just pray to God dead and hope something goes right, and maybe Gen G have a chance. It's not looking too good, William. Yeah, but if God dead, then who will hear your prayers? Oh no. ใช้หูฟังมาแชลครับ ใช้หูฟัง It's อะไรอยู่ครับ question for another time. มาแชลอะไรสักอย่าง Well, just, แต่ถึกทนดีนะใช้นานดี crosshairs and ปกติพวก PRX, I think, อิ giving นเอียร์ respect หรือ to เอียร์บัตอะไรแบบเนี้ย especially แม่ง God พัง Dead, ง่าย who's been แม่ง on ขาด point ง่าย here ตรงข้อมันอะ Oh, he doesn't get bitten by it. อุ้ย Yeah, there he is again. Yeah. ยี่ Not ขิงไม่ได้เล่น before เลย Jing is able to pick off one though. It's now trying to push in here. They do not see Davai, who is always holding these weird angles. That one not the weirdest we've seen, but that's going to be 2 kills to him. ไอ้เฮียเกม And แม่น now อย่างวะ Sylvan says, well, give it a good try Oh. and see what I can do. He might ล้ be ม able to upgrade เล่นไป here. หน่อย Yeah, but he's not aware เรีย of บร้อย something เรียบร้อย behind him. Yeah, he เรียบ has ร้อย no idea. Too โหด many ไม่พลาด angles to check. เนี่ย Yeah. Something Ủa has rồi. Blade การั Storm. นตีว่ะ I mean, there's ชนะแบบนี้มันก็เคลียร์ it ค่าเขียว would แล้วไป take a miracle at this point. ไอ้เป็นอะไรกัน It would take a Kick miracle actually for Gen G to come back from this one. And I think especially on, even though we all predicted PRX to begin with, now having, once we saw the map's picks and bans, I don't think anyone really expected Gen G to come out swinging on split. Even though คู่หน้าต้องลุ้นให้ that, P1 ชนะใช่ปะถึง even จะ though we've never seen ฮารอน it, ถึง this จะ has มีโอ just กาส never been the type of map that these players would absolutely excel at. Meanwhile, obviously, it's one of the เพราะฉัน favorites, เพิ่ง so บอกรั not ก surprising, ไป but God Dead saying โอ้ย yes. เขา Yeah, they got Seekers, they got Meteor already on the site. This will be a strong ก่อน entry for แล้ the side ว of Gen แฟ G. งทุ Up ก a member อย่า already. งแข่งอยู่ป่ะพี่ And eventually they will plant that right. แหกตาดูดีสัตว์ Making sure God Dead not only does he block Heck, off let me Alley, tap but he bot. creates this nice second angle for Heaven. It's going to be an extra kill that they absolutely want. Now, Gen G had waited to plan as well, just trying to draw out utility, see if they can whittle down the numbers on PRX. Also, since most likely Gen G will เรียบ close ร้อย this ครั round, บ actually hold that thought for taking to the site. ปาก Yeah, they are just really forcing this one. They have a pretty insane economy at this point, but now that it's 2v5, I guess they're just going to save from here. Yeah. Not the most PRX thing to do, but yeah, I mean, might as well in this case, because there's Exactly. basically no chance. Something's still going to peak this angle. And Yeah. again, their economy is great, so. And especially for something, as you had noted earlier, Valdez, he has that Blade Storm, so I think probably just trying to see if he can take away the weapons. เดียวเข้ารอบเหรอ on the เดียว side of Gen G. Meanwhile, เข้าครับ Divine, ผม one ฝาก thing เชียร์ด้วย is นะครับ he tries ฝาก to ติด be ตาม on ผ the ล other งาน course, you don't want to NKT ใน potentially give it over, to the 5 side ปี of ข้างหน้า Gen นะ V. ครับ เร็ว ครับผม They could 5 ปีเลยเหรอ TS pick ครั up บ that operator, นานไป even God Dead. เนี่ย So ตัวเบา just don't want to give them that potential option for free. So it ends up being a save. But what Shit, I I mentioned thought- was we saw yet another different toxic screen here from Gen G, right? It was clearly just to get the plant safely off the back of the Seekers. I don't expect them to use that again ผม unless ผมผม they ผม have ผม another ult combination that kind of เป็นไร And เป็นไร now without those options available to them, they do have สะดุดเล็กน้อย Resurrection นะ and a showstopper, so this could be another one where they power through, right? Just send Meteor in. Yeah, let's see how it goes. Raze and Raze being Jing, getting some good information at this point. Boombot also going to be shot down. ขอบคุณซับครับบอสแล้วก็มอสซาดา เอามอสซาดา เธอหวานเจี๊ย And บ they're just trying to bait
PRX to push Man, out of Leo. somewhere. Now the thing is TS, he's aware that people have pushed out of mid, but he's now stuck. He has to check both angles. He's doing whatever he can. He calls that they have to. บ้องนะอ้าวมาผิดบอมเรียบร้อยจีจีอย่างงี้ TS will also get โอ้แล้วดันไปหาทีเอสเก็บ2งงว่ะ in mid. I เก็บ don't think he was there. He's 3 โอ้ย gonna เนี่ย get a third ดูดิ one as everybody's pushing ไอ้ into เหี้ย it. ตรงกลางแบบดันไปฆ่าตัวเดียว I เอาไม่ don't ล blame ง the observers for focusing on the edge of the site, but clearly the main dish was on TS because TS เก็บ he 3 just holds his ground, knowing that he's about to get pinched. ไม่เจ็บเลยมั้งน่ะดูจากข้างบนเลือดไม่ลดเลยเก็บ They sent a dog into Ramen. I was 99% sure they saw him, but just not able to win the duels as down goes Jing as well. Another flawless to the side of Gen G, and maybe the miracle is actually happening. I mean, quite frankly, if we weren't at match point, I would say it's starting to look a little dangerous for PRX. The only saving grace is you literally just have to win that one round, but just hiding right under. And he actually gets the first kill right before the Seeker really spots his location, so something caught off guard there. But TS, great setup Let's there. คือทีมงาน And the real impressive part is, again, he calls to say, we have to go now. I'm going to set up my smokes because otherwise I might จริ die. งเล่นไม่ได้ครับ Because even if I get one kill, I might get traded. So he sets up all the nebulas. And then, of course, the cherry on top is he gets a triple kill. That certainly helps. As now Alex is going to be going to town on the voice comms, no doubt. Not going to be happy with the way this one has gone, but I think it's okay. You know, I think that Gen G have had some pretty good setups on the attack, so props to them to making this possible. Yeah, so probably one of the things, I mean, wow, that is a big sign here. And this is for Jing. Going with a bit of a Korean rhyme there, but basically เนี่ย เอาแล้วจริง แฟนคลับจริงว่ะ That's the most important เนี่ย Wow. น้องจริงว่ะเหี้ยน้องจริง Where แม่ง was I? Oh, Alex, Oh, Jing, I Jing. think the thing you have to consider is you Sudah. can't really tell your team not to push out of any side, right? That's the only way you're going to get surefire info. But probably the biggest part of that timeout was to just kind of calm them down, right? Cool off a little bit. You just lost this triple duel against TS. Don't let it get to your head. And then kind of reconsider how else do we want to set up these potential push-outs right around the 1 minute mark. Well, Raider versus picking up one. So we'll see how it works. He's just going to hold เอา down ล่อ A แล้วเหรอ by himself. He's got the Viper and Tox Law overแล้วเหรอ there as well. But this push from Gen G is looking like B ก็ at บ the อกอยู่ว่าไม่ moment. ใช่จริงครับ Okay, so Genji purposely hides the operator, onlyที่ King เล่น trying ๆอยู่ to เนี่ be ยไม่ shown ใช่ to จริง the Trailblazer. And ก็ meanwhile, ถาม they มันอยู่ also นั่นแหละ keep the close corners. เก็บตอบ However, ได้ชิบหาย because of the further smokes coming out from Master, they're just going to give up on it, right? Especially พี่ with มัน the ก็บอกอ operator ยู่ว่า in ไม่ hand. ใช่จริง They don't have too many options. The ไอ้ other เหี้ย reason they're now ก็ pushing for info in mid แหก is ตา because ดู no ดิ one has pushed out of A main. So Genji now has to take the action themselves and accepts the fate that if we don't whittle down the numbers, take control of one part of the map, eventually we're just going to have to go in blind. And it's up to Meteor. เชี่ย Ooh. Okay. ผมตัวเบาอ่ะโทษที At all, actually. ช่วงนี้ Yeah. ผม And ตัว we เบา are อ่ะ biding our time here on the ช้า side of Gen G. 35 seconds. They're going to have to make a move soon, and it looks like the ผม spike is run ผมหนัก หนัก แน่น แน่นด้วย over towards A. เชี่ยแม่ง So ขัด it's แย้งหมด gonna be up หนัก to นะหนัก something แน่นนะ for แต่ this first เบา pick as they enter. โตด Now, they have Resurrection, right? So What Gen G, ba? the optimal thing is for someone else to peek out and take the hit. They're actually just going to rely on the เอาแบบไม่โดน Cosmic Divide, but they have to stick the plant at this point, and they have so many corners to clear. เฮ้ย You gotta go in. เอาเลยไง Something is วู้ trying. Here we go. Deny the ตุ่ม plans as Jing gets into the back of the เฮ้ยเอา site. แล้ววิ่งสุ่ม4สุ่ม8งั้นเลย Down. They cannot plant it, and it doesn't matter who kills เดี๋ยว it. เดี๋ยว That will be the end of it. ไอ้ 13 คิง to ไปเก็บ 7 บอมหรือไปเก็บ in ปืน favor of ขอดูหน่อย PRX ดิ with a very nice ไอ้คิงมัน defense บิน on วอล์ก that ด้วย last round. ไม่ไอ้คิงอ่ะไปเก็บบอมหรือเก็บปืนวะ เวลาจะหมดเหรอ เออถ้ามันถือบอมอะมันต้องวิ่ง As เข้าไป Jing วาง gets into the back of the bomb. plans, as Jing gets into the back of the วิ่งไปเก็บบอม Stick the plant at this point, and they have so many corners to clear. เหี้ยอะไร Yeah, I mean, they really took เหี้ย it น้อง insane จริง last เล่น week, เศษ so I'm not ได้เรื่องไหมเนี่ยมึง surprised that they just go for what worked and try to run it back. Looks great on split. เอ้านี่ไงทีมงานไปแล้ว Once again, it will be เฮ้ย on attack. โล่งละทีมงาน Right off ไป the ละ bat, it's going to be the push out of mid with the เชื่อเอ้ยรอดแล้ววะ flash drive. We don't really see this too often on the pistol รอด round, ใน but ที they're นี้ just going จะ to commit to it. จะได้ไม่มีคนถามไอ้เหี้ยโอ้ย Okay.
well, now it's going to be PRX's trap, but no, it's going to be Defy on the flank. GG. Yeah, so they tried to really throw a wrench into the gears, and the gun got jammed halfway through, I guess, because their strategy fell flat on its face as PRX cleaned them up in mid. As they'll take another look. That's just totally blind. Yeah, he was flashed as well. It's been less than a minute, right? I can take that back. I think it might be a 2-0. I don't think we're gonna ดาวายคลาสสิกมึงแรงไปไหม I mean, PRX, not entirely well prepped against that Classic push, Musinger. but also not taking, their own risks. They are able to regroup very quickly, and of course, the early kill helps. Here comes push. PRX not wasting any time. So they make their way into B. You see that Yeah. is way back ลัด down the B spawn. แบบ They're gonna give this คม one ๆครับ up for free. แฟดเร็ว2 รูป Gen G just, โอเมนและ they decided to KO stack A site. Now they did อุ้ย leave, วางขึ้นไปยิงฟรีหลอมๆจัด the เอ้า turret ไม่ here, ขึ้นเหรอ and King just watching mid, but that didn't stop PRX from wasting any time to get into the site. Now, Genji's doing what they Maybe can to get Sentinel, an huh? entire wraparound, and Jinx ready for it. He's on the โอ้ run, but he's not going to ไม่ get เอาจริงไป away. ได้เฮ้ยหนีเยอะ Like the Omen and โอ้ยประมาทนะเฮ้ย Okay, Wait. you're buying time. โอ้ไม่ได้ Oh, he got a couple of really great shots, but the shorty from that angle not good enough. โอ้โหประมาทนะน่ะไอ้ใครว่าไอ้ไม Not ฟริก pretty interesting there as Jing pushed out เขารู้ aggressively. ตำแหน่ง but แล้ว still แกเล่นต่อ PRX เฉย round win. Yeah, but just right there where we saw the shorty actually being used by Meteor, it's funny because the desk was talking about that right before we got into the game about how something uses a shorty, he's always floating in the air. You gotta imagine if Meteor had done another jump peek, ไม่ได้ง่วง could he แม่ have ง gotten the หาว kill? รั Maybe ว he จัด might have been able to close the distance just a bit. But at the end of the คือ day, ถ้าลงไปนอนก็ไม่หลับ able to get that, and they're gonna continue เพราะว่า on ผมเร็ว with 2 rifles ช้า here and just evening out the rest of their weaponry to try to match on this bonus round. See how this goes. I ผม mean, หนักแน่น it's like he spots Oh! Freak who gets Oh! out somehow. Yeah, Mind So Freak just close. goes for the early swing out to not lose any speed, and PRX doesn't waste any time. Something's taken out as well. Fantastic help from Goddead. They keep him alive. And that's going to be the end of that push. Although Mind Freak is in main, and he'll also get taken down. ตาเอ๋เอ้าเช็คไม่เจอ I don't think it spotted him. แต่ก็ so ไปไหนไม่ได้ครับ Jake มัน just, ตันหมดแล้ว count his blessings. โอ้ but ดิ there ฟเอาไอ้เหี้ยชื่อข้างบนแม่งเป็นเอ็กต้าอยู่เลย There you go, Gen G on the board. In the bonus rounds, able to hold on to pretty much everything. Actually, everything. Yeah, I mean, like you said, Goddead with great coverage here, and just because they have their own Omen smoke over by a main, trust that he can just hold เหี้ยยิงโคตร that จิกเลย spray จิก towards that door, towards tree. สุดท้ายแล้วแวนดอลแม่งก็ดีที่สุดว่ะ Let's ไป see เล่น how มา this แล้ว one แฟ is นทอม gonna balance out เมื่อวานมั้งเล่นแรง This is คุย Gen G's chance แวน to ดอลแม่ง really โคตรเข้ามือเลย try to be a contender in this series, I would say. กูไม่น่าซื้อมันเลยสกิน Even it up for the first time รีฟันได้ไหม in both maps. Yeah, trying to make sure they don't fall too far behind. I mean, that was one of the other reasons they had such a hard time in the second half back on split. Now, this is one of the other reasons I think Gen G has a better fight here, is that we have King on the Killjoy, who we know that he's very well versed in, especially on Ascent. Forsaken trying to get as much information for his team as possible. This is what he mentioned in the interview. This is part of the reason why he plays the Fate on this map. And they do not run a Killjoy. ตายทามมิ่งมึงดีเนอะก็เดด Down he'll go to a Bulldog. ทามมิ่งมึงแบบ Yeah, TS, he can't green this. Yeah, he just has to back out. I mean, he wanted to try to get 1 kill on the entry just to even up the numbers. I think that's fine, but now he has to back off now. Something already notifying them that he could be up in heaven. He does drop, of course, after just spraying through, but see what the retake looks like. I mean, you don't have your lockdown yet. You don't have much else, but you do have the recon bolt and the paranoia. So the tools are there here for Gen G. Yeah. Let's see their entry into the A site as Devi is down in hell. Couple of smokes link up. Something spots one, but Meteor down here, able to get one. TS as well, but Devi trying to hold it down against 2. He is going to survive for so long. โอ้แล้วไม่ปาดอ่ะอ๋ออยู่ใน Will ควัน take him down, but he's alone. เอาแล้วกลายเป็น1v1 Does not have much health. He does get cleaned up by Mind Freak.
เชี่ยเกือบแล้วอ๋อ Yeah, มี a จริงอีก nice หนึ่ง try from Gen G. It wasn't as explosive of a retake that as we might have seen from other teams, but still very methodical. Even making sure that they can set up that crossfire against the switch, right? We first had King kind of looking down from the far corner of heaven, and then Meteor drops down next to Gen. But the problem being, of course, that they're not able to win the duels immediately, and Meteor left all alone to try to fend the eventual 1v3, only able to get one of those remaining 3 members. มั่วแล้วทำไมมีอะไรไหมล่ะ Well, don't tell Achilles at home about Eco and his gun choice. But other than that, it does look like, wow, อะไรอ่ะ with a first blood this ไม่มี time, สแกนไม่มีเฮียอะไรเลย up there on top of the wall. Yeah, just counters the potential play here with their own util, and they're just pushing through again. Meteor in the smoke, he's gonna get Oh, one. King also oh, there oh, asหมด he's เอา up หมด on heaven. He takes down 3. รีเทคเร็วครับ As that was almost as เร็ว many เหมือนกัน kills as เจ he น had จี on the last map. Jeez, you didn't have to do it dirty like that. My goodness. Well, I mean, a great hold and some great reactions as well. Now, Mindfreak. Oh, yeah, they didn't even spot him. It wasn't like the haunt was used there in a main. It was used. แล้วช้าไหมช้าด้วยฮะแล้วก็หนักแน่น Was taken out immediately, but King's already here. And just a nice reset on for the 3rd kill. แต่ตัวเบา Nice. Now, I expect Chill, this chill, to be chill. PRX continues to try to push Chill. through within the first 30 seconds. Chill. Especially if they accidentally choose the site that King set up ชิว on. จัด It's not going to go as well as it normally does for PRX. I mean, Ascent in general is a much harder map to just push through. You're working off of a อุ้ย single โอ้โห duelist. ทัมมิ่ง And then เรียบร้อยแล้วมึงเมเทโอ Okay, going up against King on the Oh, Lord. Killjoy. There's a lot มาดิ more difficulties. Ooh. It's not able to hit any of the knives, so Meteor's like, well, I แต่ guess มีดก็ I'll หมดอ่ะ just แม่งรอมีด away then with แม่ง my แสบอยู่นะ poor little ไอ้ something เนี่ย classic. Yeah, but it's a pretty class. แม่งเผามีดหมดเลย True. เฮีย I mean, yeah, not very poor, I guess. As Oh, something able to win King. that duel, King not able to get it Ishi this King. time. And King that's เล่นเชลีฟเหรอ unfortunate เพื่อน for him as ว่ามึงน่าจะ something now แม่นกว่า showing ว่ะ that aggression on the jet. Yeah, now PRX, because they didn't have any further setups and they're Chilip, currently waiting on Chilip, another Chilip smoke to recharge from Mindfreak, they can't fight for mid control, so they just have to gamble that they will be ahead in the rotation. Gen G, they're playing for retake on B, and they Oh, actually spike intercept though. the spike. That's pretty huge. They're trying to take down top of mid as well. Devi is alone here with the Sheriff. ชิบหายแล้วเดาไว And he's not เอา going แล้ to ว be ทำไม able to ปืน get เป็นอย่างเงี้ย anyone as they get onto the site, but they don't have the spike. But they have the Omen ultimate. Now he just gets off. เฮ้ย of มัน that บังสาม smoke. คน They're all trying to crowd around it. เฮ้ยบังสามคนก็เอาไปได้เหรอ Block it. I mean, that's Very one. cute. Yeah, that's one way you can try to do it. Make sure. คือ that มัน the มัน Omen มันไม่ can't มี get ทาง close ไม่มีทาง enough บัง to ได้ it. หรอ Yeah. Alas. All right, his own ultimate. ปกติไม่ได้ Just to get a crossfire. I like it. ดีว่ะ And But weapons recovered here. พลิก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  yes. โอ้โหไม่พีกว่ะเพื่อน Play it safe. They're going to wait on the site here. We got something in Boathouse. He is not going to get picked off. TS very low. And down he goes to the Phantom of Jing on the site. Man, I mean, Gen G even aware of the fact that the Omen could use their ultimate, doing what they can. But here's the thing that the initial weapon from King able to be recovered, and then Eco not able to stay alive. มันบล็อกไม่ได้ไอเวนมึงเล่นสโมกยังไงไม่รู้ He อ่ะ has away another rifle, and then Jing standing on top of his wall. You can just see, him kind of smirking and saying, "Yeah." เก็บปากไว้แดกหญ้าเหยควาย Yeah, I mean, Paper Thin mentioned the TikTok angles with the Sage wall. That's definitely one of them. You're not going to expect to see a Sage flying in top of the air on the B side unless you know about that specific one, as, it's not the first time we've ไอ้ seen it, เหี้ย but เก่ง definitely จัด kind of messes with your brain in terms of เก่ what ง you have มาก to check. And man, I mean, this is just so PRX, right? Meanwhile, teams like Gen G or other teams like DRX, they'll often use all their utility within the first 30 seconds to gain info. And PRX, what do? They say, okay, let's change up the tempo. Let's just cut noise and then break into the site, because at the end of the day, we're going to go in as 5 anyway. เละเลย And now they keep main. They have another high angle. I mean, at this point, you got to expect หลอกกันเละเลย Yeah. It's still such a hard angle to choose because you don't know exactly which railing he's going to peek out from. Exactly. exactly They're getting so much value out of these pushes on the B because of this as well. As trying to redefine the VCT Pacific meta, and Divide just pops out, and Meteor is alone, and Market gets taken out by his opposing jet, and Paper X's dominance does not end with Split.
they are coming out to play here on Ascent as well. Yeah, I mean, I think that last couple duels just shows once again ด่า that ไปเถอะครับ PRX is พิมพ์มาอย่างนี้ อายุ much ไม่ more เกิน dialed in 18 here. ด่า I mean, that คำด่า kills มี your แค่ position, พ่อ but แม่กระจอก and Divide with the surprise on the first kill, sure, but not able to get traded right away. The peek from something onto Meteor. PRX is just quicker right now, and a lot of their duels just a bit more accurate, and it's starting to show. Really mixing. เอาละครับจังหวะนี้น้ำเงินใส่ศอกไปหนึ่ง Something gets in and he gets the kill with the shorty again. เวลาช็อกตี้ And ยิง that เนี่ย was the only thing he was given to do. His one mission was to, okay, break open the site. Now Goddamn with a spam through the smoke. It's still a little difficult because of the operator. Okay, Rez is straight up on the site here behind the box as they're protecting him as Jing. He will not be denied this plans on the A sites. Now you gotta say, I mean, you had a chance when it was 3v3, but the res came out. You could not deny it. And in some ways, I mean, Jing with the very proactive res actually ต่อยกันเละแล้วเฮ้ย basically using it as bait, right, to get an extra kill here before the plan. Yeah, it's really good stuff. And that's going to be another clean round. นัวอย่าเพิ่งลงดาบนะ เห็นเด็กมันร้องชอบ able to ไม่ stop ไม่ them in their มึง tracks, ย้อนกลับไป but ที่มึงด่ากูก่อน again, we ไอ้ keep ควาย saying his name and ไอ้ pretty เหี้ย much his name ทำทรงแข็งแกร่ง alone. เดี๋ยว King got the one round. เดี๋ยวกูเคก Yeah. Genji don't really have an ทำ answer. ทรงชอบ He wants. I mean, listen. He has nothing to lose, right? มึงอะเปิดกูก่อนเลย You have economy. It's not like you're going to give away a weapon upgrade. You might as well try to fish for it. Now, of course, he's not going to go in recklessly. So we see on the minimap. เหี้ยมึงคิดว่ามึงหนักแน่นเหรอ แต่กูตัวเบาไอ้สัตว์เนี่ยตลก And I just want to say, Huh? I like this timeout because here's the thing: is that while PRX is also just better in their individual mechanics right now, it seems on today's match. มึงคิดว่ามึงหนักแน่นเหรอ Think back to the round. I mean, Yeah. PRX, they have been changing up their tempo every round, right? And the site that they hit. And because of this, it really ruins Gen G's style of let's play default, fish for utility, go through row cooldowns, and then choose a rotation. I mean, you're just not, you don't know if your default is going to work against the next round. Because they've been switching it up every time. So, okay, my recon didn't hit anything this time. What does that mean? We don't know. Because it's always a different position from PRX. Yeah. Their attacker side is, maybe that's part of the reason why some of our attacker side statistics are all messed up in favor of attack, because you get teams like PRX who are just so good at attacking. W Gaming. What else can you say? Gen G will remember this. Well, they surely will, but whether it'll be a good memory or not is going to be a different question here. Oh my gosh. Wow, that's a lot. She's like, also take a look at my entire portfolio. Wow, impressive though. Very well drawn. Please hire me. Now you got to shoot your shot, I guess. Yeah, you might as well take the opportunity you have. Now Meteor saves that operator, but it's just him and Eco. Right, Eco not having the greatest of times as he gets put in here for map 2. Placing Sylvan, of course, primarily because he's playing that Sova. And yeah, so Gen G, they're just kind of playing a style where, okay, we can only rely on the operator. Let's plant him forward with the assistance of the KO. And PRX says, well, I guess the op's not an A, so we're just going to enter. Divide gonna steal that one away as well. Just sitting on the back. His ability to support his duelists that run in has been also key. He's actually on top of the kill score right now for the team. As a pretty straightforward entry here. They're trying to maybe look for an angle here with the operator, but this is very well locked down. I mean, yeah, Meteor. I was about to say. Oh my. Oh no! Oh my. I was about to say Meteor just thankful that he survives and, doesn't get picked off by Jing, but at the end of the day, can't get out. I mean, yeah. This is looking rough, Valdez. I mean, here's the thing is that PRX is doing everything they can with the composition they have, with the style they have on this map to get the victories. And then on top of that, they're winning the duels. So at that point, Gen G, you really don't have any answers left. Yeah. We can speculate all we want about, well, you should push out from here and use your ability at that time, but that's all very theoretical in a utopia where it's all controlled, and PRX is the one breaking all those variables right now. Something looking to do what he does best, which is charge in with the shorty. They will be stopped, though. Little KO action from each side is going to kind of put a stop to the action for now.
I really loved how we got the voice comms actually of PRX on the attack. It's just so clean as Meteor holding it down outside of Drake. He will be taken out, but he's able to at least get that first blood. Yeah, but Goddead wasn't able to provide support. ไปไหน And มา he actually can't พี่ protect the site either because he's not sure what the tempo is from either a mid coming into A short or A main. Oh no, and TS not able to get that. They weren't even looking at him. He just gets flicked on, headshot by Mindfreak. กางเกงสวยคม This มาก is ครับ such a one-sided battle Sexy, right now. I man. cannot even overstate it. These PRX are just unbelievably strong right now. Yeah, I mean, let's just say it like it is, right? This is one of the ใครมา most one-sided ไอ้เหี้ยเลียว sets อ่ะ we've seen, especially on the attacking เฮ้ย Rising side. Star ที่ connect Listen, Ascent, generally, เหี้ยเมื่อกี้ Rising Star เข้ามาเหรอ its favorite map, at least on the เสีย pro ดายว่ะ scene and the pro level. มันอยู่นานแล้วเพิ่งเลิกเล่นกับผมไปเมื่อกี้ Oh my god. And the fact that ผมก็ PRX ไล่ is able ทิ้ง to สตาร์ hit มัน ไอ้เหี้ยมึงแยกกันแล้วเหรอ Down ถ้าพอมึงแยกกันที่ I mean, ใครโชคดีวะที่แยกกัน Oh no! โอ้โห Okay. จะลงมีด Come กันแล้ว on, Forsaken. He's like, you think it's one-sided, now let me do this. ใช่ไหม โชคดี ซู ทั้ง Get คู่ Huh? punished for it, you could say. Gives a free kill over to King, but either way, that's going to just add salt in the wound, I would Oh, say. yeah. If I'm Gen G, I would be not happy. Well, yeah, the fact that, PRX is kind of in their element, feeling like they can do a little bit of trolling for fun, do a little bit of a showmanship right here, a performance for their fans. That's not what you want to feel as their opponents. Had to do it for the gram, you know. Had to do it for the grand. Oh, man. Well, yeah, just going to have to run away. จวดเค้กจวดเค้กจวดเค้ก Last time you were on a Nico, ทำไมจ้วนกันหมดเลยวะ คืออะไรอะ Gen G trying to ทำไมสแปมอย่างนั้นน่ะ work off of that memory, and they're not going to find anything. Now, PRX not taking any chances. Something actually scouts out with, I believe he went in with his own shorty, so. He's doing the same entry again. Just cloud burst right in the middle, and then he just updrafts on top of the generator here, just trying to see what he เอา can ถาม see. ดี Scout out the entire ๆอย่าตอบกวน site. ส้นตีน He's really good at immediately งั้นโดน communicating as well, like where the เอ้ย enemy ใจเย็น players เดี๋ยว are. น้อง We saw that a ไม่ couple of เอา rounds ago, as we will have a ไม่เอา lockdown finally. All right, it's being used. อย่าให้มีน้ำโห เอ้ยใจเย็นน้องถือว่าพี่ขอถือว่าพี่ขอ เดี๋ยวให้พี่ได้ไหมล่ะ มึงแซวอะไรพี่กูเปล่าพวกนั้น เฮ้ย ไอ้เหี้ยเทพสงคราม It just stands ยืนอยู่กลางสนามรบ lockdown, takes down 3. As they are trying to hold this defuse Yeah. right now, and they're not going to be able to. James Yeah. Mind Freak push on Stop. in 2v2, and they do Oh, wait, take it Neil. down. คนโหด Well, I mean, มึงก็มา nothing ดิ is going เหี้ย Gen G's way. นิวเป็นไร I mean, they try to work ทะเลาะกัน off เล็กน้อยพี่ the lockdown. ไม่ใช่เหรอ I think ล้อเล่นล้อ คือ เล่น กากใช่ไหมล่าสุด the lockdown's able to go through. มันหัวร้อนนะทีมมัน I mean, นี่นะ here's the ทีม thing มัน is อ่อน that Gen G, that's the theoretical โอ้ best เจ way สัน to play with the วอฮี lockdown, right? As the last 2 seconds you peek out, they're probably exiting. But PRX just says, hey, we got better weapons. One of you guys just sacrifice สรุป yourself. ไอเลียวจะ For มันจะได้เข้า sake พ of รี this เซนต์ไหม gladly. ฝีมืออย่างนั้นแต่ I ต will ลก get อยู่ some นะ free kills. คีรัวดูไม่ค่อยฮาเท่าไหร่ เอาคือจะแลกกับคีรัวว่างั้นเถอะ ได้ครับ As now, don't show ถ้ามัน Helios ถ้า again. ถ้าตอนไหนเครียดๆเดี๋ยวค่อยเอาไอเลียว The, เข้า Odin ผมเป็น setup สตรีม here เมอร์ is ได้ปะ taken. Trying to see what he can see through the wall. Not พอละ gonna really clip anyone here. พี่ว่าพี่ต้องพอก่อนเดียวพี่ว่า Gen G, they're ผมเป็นส just- ตรีมเมอร์ they ฟูลสังกัด practically ฟูล just เซนไม่ได้หรอกพี่ right? They said, okay, us Yeah, no, trying to yeah. play this 2-1-2, go with all this util, it's not working out, and then this happens to be the round where PRX says, ooh, let's explore mid. It's the last round of the half, might as well. Yeah, you know, อย่างนี้ไม่ผ่าน unexplored นะ territory. We haven't had a lot of ติงตองละเริ่มติงตองใหญ่แล้วนะ market เฮ้ย fights. เชี่ย93อีกแล้ว Oh, look at this. They immediately หรือจะ immediately go towards A. They send in the fade ทำไมมัน ultimate, เละจัง and วะ it draws out เฮ้ยทำไม TS's คิวยังอะ ultimate to come help on B, but it's the wrong 12 โอ้โหโดนหลอกไอ้เหี้ยโดนหลอกแบบ Yeah, หล the อกสนิทเลยอะ rotation, this is what happens when you have total mid control. You can go anywhere you want. Goddead desperate to try to hold the site. Meteor is here. He's going to pick up 2. เฮ้ย But he's เชี่ยเมเทโอ alone พิว and อยู่นะ shot down through the box. Yeah, That may will not be have. the site won by PRX. ไอ้เหี้ยโดนหลอกแบบหลอกสนิทเพราะว่า TS อันติเมตไปเติมอยู่นู่นนะบอมบีนน่ะ but they're โอ้ also just ตำแหน่ง messing ฟอร์ส with เคนได้ Gen 2 G's ครับอย่างเงี้ย calls. 3 2 I 1 mean, เจอ they are 1 absolutely Song. picking apart this Oh, team. disgusting. ชี้ คมจังหวะ โอ้หันมาหัวอีก For Forsaken. Oh. As again, he is the hunter, เฮ้ย actually. มัน It's คม not จัง so อ่ะ the- เพื่อน โอ้ Meteor's the เช่ one that
is hunting him down bit by bit. And note that he's doing เช่ these เช่ great, เช่ Instagram plays, but actually it's divided. ฟอร์ซาเคนครับ Like on top of the อันนี้แค่ยิงสู้ไม่ได้เฉยๆไม่มีอะไรเลย Popping off right now. I mean, in terms of aim, no one is slouching today on PRX, right? I mean, earlier we อ even ย่าง saw นี้ถ้าเราได้ โอ้ เข้า เฟิร์สช็อตเจสันเนี่ยไอ้เหี้ยเฟิร์สช็อตมันเวอร์ไปว่ะ I do คือ like เม็ดแรกเท่านั้นน่ะที่หัวเม็ดแรกเร็ว ไม่ให้สวน Was that real? อเล็กแบบไม่ต้องพูดเลยฮะม้วนมืออย่างเดียวพอ And, you know, ม้วนมืออย่างเดียวพอ they're on a winning streak here in VCT Pacific. Gen G is the exact opposite, right? They are on a losing streak, multiple series in a row. This is looking like แต่ยังไม่ถึง number ผม 4 เร็วด้วยช้าด้วยเหรอ Yeah. And it's rough because I think they hit their slump. แล้วก็แดนดูหนักแน่นนะแต่เบา They couldn't really afford some of the losses. ไอเดียวมึงเคยไปประเทศเซอร์เบียไหมน้อง Against one ไม่ of เค the ยพี่ strongest teams ทะเล in เขา all สวย of ไหมมึงอยาก Pacific. รู้ป่ะว่าทะเล I mean, I think at this point the only team that really compares อยาก to รู้ them is ครับ PRX. Like, เนี่ย we'll อยาก have ไป to see ใช่ what T1 has. อยากไปอยากไป They are ทำไม a เหรอ pretty พี่ clear top 3, and PRX just seems to only get stronger and stronger. Yeah, they're hitting their stride, right? I mean, yes, I know. อะไรทีไม่มีทะเลอะไร เชี่ยให้เหม็นเหี้ยทีไว้สัตว์ But clearly, PRX has figured out how to make it work, and the fans begging Gen G for a win. But here's the reality: if they lose this map, I believe not only is it their fourth match loss, but it's their 7th map loss in a row. Their past 2 กัด have โคตรร้อนเลย been ว่ะ 2-0s. And then, you know, they of course lost the last map of the match before that as well. I mean, Gen G, like you said, Valdez, they are hitting their low point. They're discovering their low point at the absolute worst time. Yeah, they're not out of playoffs yet, but keep losing and find out, I suppose. Yeah, anything's possible here in Pacific. Yeah. You know, other than DRX, no one guaranteed a spot just yet. There's all sorts of possibilities. Depending on how things go. Now, PRX, of course, just 2 steps, 3 steps away here from locking themselves in for playoffs, and I believe maybe even potentially that 2nd seed as well. So getting ไอ้นิวไปเลือกตั้งได้ป่ะน่ะ Yeah. 2-0 as always in case. ไอ้นิวไปเลือกตั้งได้ป่ะแล้วมึงเลือกพรรคอะไรวะ Move on to that map differential, so lose as few maps as possible. You'll feel pretty happy about that. Now let's see how this pistol round is going to go. There's no 10-2 curse as far as I'm aware. So let's see Gen G have a chance on this map. 22 พักใครวะพี่ I guess not. Yeah, the sound, I mean, they heard it all, and PRX was just waiting on these มึงกล้าสรรหา Google บ้างดิไอ้เลียว after they enter the archway. แม่ง Drone coming late, but here's the thing, it only spotted something. There's still เอ้า more members. Okay. แล้วเดินสุ่ม4สุ่ม8 Though. สุ่ม5พอ He can't cover both angles. Something gets a Oi! second as he moves ว้าว in. ว้าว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  this guy Takes him down. TS gets 2. Okay, yeah, a bit of a miss perhaps there. วันออนวันกับจริงวอ There he is. เอาดิไม่วอวัดเลยโอ้โหมั่นใจว่ะ God. เชี่ยมั่นใจว่ะ Oh man, จริงเจียว that's Valorant. Jing gonna pick up the pistol round, and Yeah. this is looking one step What's closer towards that? the 13-2. Man, this is one of those matches where even as casters, you really start to feel bad for the losing team. And here's the thing, this was why we all favored PRX. อยากรู้แต่ไม่หาบ่อน้ำไม่เคยเดินไปหาควายหรอกนะเลียว On Gen G's pick of ascent. เดี๋ยวโดนไปดิ Yeah. ควายเขา That's กิน true. หญ้า I mean, ไม่ if ได้ there was แดก gonna แต่ be a น้ำ time ไอ้ where สัต Gen ว์ G stood up to this team, it was gonna be here. But in fact, this looks the worst so far out of any of the map losses they've taken against any of them. Zane's got a judge too. He's really digging หนัก into แน่นไหม the, หนักแน่น get hated by แต่เบา Emilio's quote. Oh, yeah. Oh, Well, there's yeah. one. There's. Oh, don't get too so loud. close, Okay, man. Device here to lurk and take the kills. เอ้าเฮ้ยเพื่อนลืมของกลาง He's happy about this. ลืมของกลางอ่ะตาเอ๋อดไม่ได้ไปต่อ What come is going on? on? This ดู is ซัมติงมันเลื้อยดิดูซัมติงมันเลื้อย You really had to do it to them like that. I guess Oh so. my gosh. Just dancing. เอา in the นิ air ว in front ไม่ of เอาน่ะน้อง I mean, yeah, PRX, they're in their full element. I mean, this มันผองกับมึงอะนะไอ้ทีตอนเนี้ย If anyone ever เหี้ย asks, ว่าไม่ได้นะ why are you a fan of PRX? Probably everyone should point to this map because this is the style they enjoy the most. Yeah. This certainly has a lot of the ไอ้นิว highlights ทำเพลงป่ะ of why you เฮ้ย enjoy this team. That's for sure. เจ๊ชวนกันทำเพลงเหรอ เรียวนิง Alright, ไล well, นิ่ง half สตาร์ armors across the board.
up against the wall ว here ง for Gen วง G. Lightning Star Last chance Thailand to try to continue แดน ผมไปเจอมาแล้วพี่ทีมันสักกิ้งกือด้วยเฟี้ยวจัดเอ้ยงู Meteor trying some W gaming of มึง his อาจจะ own, ดูผิด just runs มันเล็ก straight in. He's มัน got เล็กจริง some help. He's got มัน Eagle มัน with ก็ him with the งูตัวเล็ก spike. งูกุชชี่นะครับงูกุชชี่ Look at the setup here. Mind Freak already. แย่โคตรแบรนด์เนมอะขนาดสักยังแบรนด์เนมอะคิดดูดิ That's gonna force Mind Freak to rotate back over to A. มึง but คิดดู the ดิ Setup in market is still there. Device looking to bait and cover for Forsaken, who's really gonna be the one who gets the kills if Gen G decides to go towards B. Well, you got through the wall. Now you have to get through the smoke from the Omen. Yeah, Gen G, you have your drone, you have your recon. You gotta start to get information. You even have your shock darts. You gotta start to push out corners because if you just go down to 40 seconds again and then start to slow. แขนขวาสักทรง องคชาตินาลายณ์ แขนซ้ายราชสีห์ At this point, ไม่ได้ท่อง what they มา know ว่ะ is โทษทีว่ะ kind of what King is ถ้าท่อง saying มาจะ here พิ้วกว่า that นี้ okay, well, there's not really a lot of ฮัลโหลครับ defense in B main. 30 seconds left. ใช่รอยสักเหรอวะ ไม่ใช่ขี้ใครหรอก Yeah, he just trusts Mind Freak to hold, and something's now gonna just try to survive in A main. Yeah, Mind Freak just holds the spray even as he's รู้ด่าได้ไง last as ไม่ here อยู่ comes something. God. What? Come on! They just keep doing it to him. 10 seconds left. And now King is all alone. He's got 7 seconds. It doesn't matter. He pulls out his knife. And that's going to do it. 13-2. That is the ดี end เจ of this map and this series. พี่ยุนไม่อยู่เหรอพี่ Brutal match for Gen G. Not only is it a 2-0, they just look outclassed in every role, in every division, and even their calling, which might have been the saving grace that a lot of Gen G fans were hoping for, but PRX, not only do they come with their classic fast tempo W gaming, but the reads they had, really just picking apart TS's brain and saying, nah, you will never figure out what we're trying to do. I mean, you can see everyone just trying to console each other because no one was in a position today on Gen G to be able to hold their head up high and cheer each other up, right? They all just got outclassed one by one. Yeah. As we'll take a look at some of the highlights of PRX. That